A wy co tu robicie? Cześć, cześć, dasz mur. No teraz już wypada dasz mur. No jeszcze oficjalnie nie, bo to dopiero egzamin muszę najpierw zdać. I tak właśnie trochę takiego strachu jest, nie? Chociaż to przyszłeś się Santa, która ty luft trochę, świeże powietrze. Ale strach jest motywujący, że to chce. On to jest taki wiesz, strach, taki mobilizujący, Ja, wypowiedział, nie? A jeszcze patrz, chłopie, jak mi ktoś powie, że Śląsk jest czarny, albo wiesz co, to niech się przyjdzie samo obejrzy. Obejrzy to. Kościółek, tu ambuna, tu zielone lasów, gdzie... I wiesz co najważniejsze? Ta cisza, wiesz. Ta cisza, spokój i to, że się tak powtarzał te całe rzeczy przed egzaminem. I ja ci powiem, idzie to lepiej jak tak siedzieć w duma przy tym, wiesz, tam przy książce, czy przy tak jakoś, znaczy oczywiście musi się przed tym nauczyć, a teraz się tak to wszystko, myślę, że to spokopia wszystko. No, musisz to spokojnie. No, myślę, że A tak. uczyłeś się tam wszystkiego, ten słownik języka łowieckiego. No pewnie. Co to jest ta bakiera? Nie myślę, że nie, przewodniczący, z tabaką się to nie... Egzaminy. Co to jest ta bakiera? Tabakiera, już wiem co to jest, bo żeby z tabaką nie powiedział, to jest normalnie od dzika, ten pierścień, ten przodek, ten ryj cały taki na przodku, no. No, z tego. No, Może tak. iść na egzamin. No jeszcze, no nie, No, już Znosia umie. ja trochę, no wiesz jak to. No nic, Jorguśku, to my sobie pochodzimy po lesie trochę, wiesz, a ty się jeszcze ucz. Ja jeszcze nie, jeszcze też tak jeszcze powtarzam. Ono to się jeszcze wszystko. dzisiaj trafimy, ale do pewności Na rzeczy, no, dasz wór. dasz wór. Cześć. A wy patrzcie tam jaką. Ej, Chyba zda ten egzamin. No kurde, dołem mu książek teraz. Poświęcę do tego wszystkiego. Do mnie łaził i pytał jak na stronie. A ja mu już nie mógł co powiedzieć, Ale widać, że to lubi. no. Ale myślę, że to pochyto, bo talent ma.